Non adap abirta kethan ponji abang neli Tharijit Kramsa. Lasi non birta thepi puthot lang pon-ik sinang. Auto truck aphan line truck abang ahiring tangrak pen kepatong ajok inut abangpi apran kedam lapen bangphli atum ahiring tangrak pen areng hu keso. West Karbi Anglong Kheroni havar along habit ingnar ketengkheng pen ajok don phli ahem rit kanahokdun. VDC pen delimitation aphuthak ke Duarbagori rong asar amei atum pen chekroidun thekthe pusi sodak pen pachini pon. Diring Singthur High School along student atum pen ke uniform chingthang pameme pensi school sitame class kechendun pusi lam keklang. Non birta angton pen lang pon-ik sinang. Dokmoka Police Station keparlo pon tovar krongphli along auto truck AS09AC1846 aphan ihum a-truck UP86AT0985 abang ahiring tangrak pen aphi pen kepatongdun ajok auto truck along kachethapdun inut abangpi abang apran kedam lapen bangphli atum ahiring tangrak pen areng hu keso. Apran kedamjoi abangpi abang karlitang Samir Singnarpi pusi pangthek pon lapen ke bangphli atum areng hu keso labang ke auto truck ketevar abangphu abang Promit Singnar, Bamonkiri Singnar arta ningkan 12, Bamochiri Singnarpi arta ningkan 4, Sukursing Tisso arta ningkan 8 atum aphan sitame Diphu Medical College and Hospital along an pensi selang pon bomlo. Lapen ke labangso truck aphan sitame Dokmoka raikom saki atum pensi cheparideng pon bomlo. Dokmoka pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta. West Karbi Anglong Kheroni Southern Range keparlo pon Philangpi Baro Pija arong along ingnam ingnar todam paksi labangso arong along sitame tengkheng damdunlo. Ingnam ingnar ketengkheng dam ajok don phli ahem rit ke phalangno tekang-etlo. Ingnam ingnar atum rong along katengkheng dam ahut lapen hem rit kephalangno ahut sitame hem ahemphu atum pen sitame apran chepajokji aphansi kat-etlo. Laso ajok pen labangso hem katengkheng ahut ke angton masi phalangno tekang-etlo. Jasemet pet labangso hem kephalangno tekang lapen jasemet pet kanahokdun Leba Deuri, Suntu Sorkar, Dhonsing Bordoloi lapen ke Omor Deraja atum ahem rit henlo. এই আমাৰ এইফালে গৈছেগৈ, এই শ্মশানৰ এইফালে। তাৰ পৰা দুটা হাতীয়ে জাক ফালি আহি মানুহৰ ঘৰত আক্ৰমণ কৰে। আক্ৰমণ কৰোঁতে লেবা দেউৰীৰ ঘৰত প্ৰথমতে সোমাইহি। প্ৰথমত সোমাই পাকঘৰত সোমাই গোটেই লণ্ড ভণ্ড কৰি শাক তৰকাৰী, দালি চাউল যি আছিল গোটেইখিনি খালে আৰু গোটেই ঘৰ ভাঙি চুৰমাৰ কৰিলে। ইয়াৰ পিছত ওচৰ চুবুৰীয়া চুটু চৰকাৰে মাত দিয়াৰ কাৰণে আকৌ তেওঁক খেদি গৈ তেওঁ ঘৰটোত আক্ৰমণ কৰি তেওঁ ঘৰটোত খাব নাপালে, তথাপিও বেৰ চেৰ ভাঙি গোটেই চুৰমাৰ কৰিলে। তাৰপিছত আৰু তাৰ ছাইডত এটা ঘৰ আছিল, সেই ঘৰটোত গৈ অমল ডেকা ৰজা, তেওঁ ঘৰত নাছিলে, বাহিৰত কাম কৰি আছিল। তেওঁৰ ল'ৰা ছোৱালী দুজনী আছিল আৰু ঘৈণীয়েক আছিলে। ছোৱালী দুজনী পালেঙত শুই আছিলে। তেনেস্থলত কি মনত আহিল জানো সিহঁতৰ, গৰম লাগিছে বুলি ফ্ল'ৰত পালেংখন এৰি ফ্ল'ৰত শুলেগৈ ছাইডত। তেনেস্থলতে হাতী দুটাই আহি ওপৰৰ ৱালত খুন্দা মাৰি ৱাল ভাঙি পালেংখন ভাঙি পৰিলে। ৱালত পৰিলে যেতিয়া হেৰি ৱালটো ভাঙি পালেঙত পৰিলে, পালেংখনো ভাঙি থাকিলে। এই ছোৱালী দুজনী প্ৰাণ বাচিল কোনোমতে। তাৰপিছত ইয়াৰ পৰা খেদাৰ পিছত আকৌ ইফালে গৈ ধনসিং বৰদলৈ, ধনসিং বৰদলৈৰ ঘৰত গৈ যিটো ঘৰত নেকি মিঠৈ থৈছিলে, মিঠৈ খালে, মিঠৈ ঘৰটো ভাঙি তাত চৰাই আছিলে, চৰাইখিনিও মৰিলে, চৰাইখিনি হেঁচা মাৰি ধৰিলে ঘৰে। গতিকে এই চাৰিটা ঘৰ একে ভাঙি চুৰমাৰ কৰি পেলালে। তেনেস্থলত মানুহ অকণমান উমঘাম পাই হাতীকেইটা পলাই গুচি গ'লগৈ, আকৌ জাকত সোমালগৈ। এই জাকটো ইয়াৰ পৰা ওলাই গ'ল নে নাই আমিও ক'ব নোৱাৰোঁ। কুঁহিয়াৰ মাজত সোমাই আছে নেকি, আমি এতিয়া চাব যোৱা নাই। আমি এতিয়া যামহে চাবলৈ দিনৰ ভাগত। গাঁৱৰ নাম? গাঁৱৰ নাম ফেলাংপি বাৰপুজীয়া। বন বিষয়াক অৱগত কৰিছিলে নেকি? মোৰ বন্ধু এজনে কৈছে, মই কৈছিলোঁ, তাৰমানে এই বন্ধুজনৰ ককায়েকে এই ফৰেষ্টত কিবা কাম কৰে, তেওঁ খবৰ কৰিছিলে আৰু মই ফোন মাৰিছিলোঁ, তেখেতে হেৰি ফোনটো ৰিচিভ নকৰিলে এতিয়ালৈকে। তাৰপিছত আৰু খবৰ দিয়া হোৱা নাই। খেতি কিমান নষ্ট হৈছে? খেতিটো এতিয়া চাব যোৱা নাই, আমি যামহে এতিয়া। আমি ৰাতি যাবলৈ ভয় লাগে আৰু হাতী যদি সোমাই থাকে কেনেবাকৈ জাকৰ মাজত, তাত কুঁহিয়াৰ মাজত, মানুহ অনিষ্ট হ'ব পাৰে, সেইকাৰণে আমি যোৱা নাই। এতিয়া যামহে আমি দিনৰ ভাগত চাবলৈ। হাতীটো জাক আছিলে নে? জাক আছিল বুলি অলপ গম পাইছোঁ, কিন্তু গাঁৱত যি দুটা আহি সোমাইছে, সেই দুটা জাক ফালি আহিছে। Karbi Rong Asar Amei atum pen kehangbom Traditional Village Council aphan kepachunji aphansi kedamtang ningkan throksi aphrang pen sitame nangchesongbom vangbomlo. Bonsitame Karbi Anglong Autonomous Council atum pen ke Village Development Council aphan kepachunji aphan sai kedeng rong aphuthak Karbi Rong Asar Amei atum pen ning angsamsi chepaklangponsi kechesong asai sitame dengponlo. Lasonsi Lakhai ingkoi ra throk Duarbagori MAC constituency angkang Karbi Rong Asar Amei atum pen chingrumsi Dolamara Cultural Complex alongsi mei ingnipon. Lapen labangso amei along sitame Village Development Council lapen ke delimitation aphuthak ke chedondun thekthe pusi labangso amei alongsi lamrai dengpon. Traditional Village Council jongsi pachunchedet le putangte Dolamara angkang along pen ke non kevangji MP kilik ahut abangke ruling party pen chenglok kaprek kaprek party atum sitame vote kacherek aphan vang longle pusi Karbi Rong Asar Amei atum pen sodak pen pachinipon. Ni ajak dengthui pen kachesong, ningkan throksi pen kachesong aphuthak non chunji dokdok anlo, non asap avelo. Si labangso kechunji ahut abang monit atum matha pame, parsik pame nai, laso aphuthak, laso aphrang abangke nelitum rong asar atum chini pame nai pu ajoinesi nelitum chephai-iklo. Lapen non nangchetongdun atum anta rong asar servan kep atum saidelo. Lasi neli kaningje nai abangke lahenlo, je number isi abangke non thihek pen pulo le pulote TVDC aphuthak. Aphrangsi lake sorkar atum pen nelitum aphan nangpilo, labangke VDC pu. Sitame VDC pulo tangte ladak abangke traditional, mane ilitum a-custom ave, bang ajutang longloksi ilitum ke mumut aklemdun nai. Lasonsi dokok. Lasi nelitum rong asar atum VDC kroikre thip pu adim abangke lalo. Lahenlo, lapen ke TVDC jongsi nangpilo pulo tangte lake mo ove suri, ove pharo, ove suri sitame labangke lapusi dambompo, lake bang nangpri un-elo. Non adin akai kethe kere, adin akai ahut abangke TVDC si nelitum aphan akenangsot pusi nelitum chethan rentilo. Lapen non kevangji MP election aphrang aphrang ke jongsi nelitum TVDC nangpachun pipe pulo tangte, nelitum arong along abangke ajat a-political party non charibom BJP asorkar detdetlo, bajok a-political party sitame ladak nelitum arong along abangke nanglut longle pusi nelitum pini amei pen cheparaipon. Lapen hini alamthe lahelo je delimitation, no? Delimitation aphuthak je non nelitum aphan abangke Howraghat si nangpondet. Kaipholangso pen up to Kremkro an, Duarbagori area angbong lahe. La-an abangke Howraghat si nangpondet. Lasi laso abangke nelitum hako pen tame Duarbagori pusi pulo, nirep ahavar abangke nelitum ha Upper Deihori pen ha Kremkro an ke dorap pen bom. Mitang sensen pisi non abangke nelitum aphan ako nangkethak asonsi mandet. Athe abangke Bokajan LA homosti along kadokave constituency throk do, MAC constituency. Bangso angbong ke-ong muchot neilo, Karbi a-population abangke, labangke Duarbagori ta isi lo. Lasi labangso angbong si non abangke ake-ong atum amatsi nangkethakponthu, nelitum amatsi nangthakponthu. Pulo le pulote Bokajan LA along abangke mumu ta kene pilo non Karbi si ongpo ma, non Karbi atum si chopo ma. La itum tribal area aphuthak, Sixth Schedule angkang aphuthak. Laso alam si nelitum pini cheparaiponlo, lasi nelitum non kevangji an arni abangke komat atum si, komat abangphu tame, komat a-party sitame delimitation aphuthak nangkeklem piji, nangkerap pidunji, latum aphansi jakong horang ta nelitum chepidunji pusi nelitum pini cheparai. Lahenlo. Lasi. School along henlo kacharliji ason do-an sitame kacharliji adim lo, lapsi school along ke discipline kedo abang akenangsot lo. Lapen ke school student angthek chepaklangpon, labang ke school uniform kachingthangpon henlo. Lasi kedam kevang aklimsomar atum school lo toklang kacharli aphan sitame school uniform kachingthangpon akenangsot pu abang ke labangso isi angthek lo. Bonsitame Lakhai ingkoi ra throk Duarbagori MAC constituency keparlopon Diring Chingthur High School along ke labangso school student atum ke school uniform kachingthang thepin pensi school idun atum ta penang an kedo thekponlong. Rong asar Siburam Terang pen pachinipon ateng sitame labangso school along kacharli mate student atum sitame uniform chingthang pameme pensi school nangkedun atum ta penang an do puta alangli ahin pen puthot pachiniponthu. Neli dak arong Geleki number 2 Terang arong agang burai lo. Kalang ke di. Te la Chingthur ME School lapen High School ke la nangli rong si puri lo ma? Oh, neli rong si puri-iklo tema. Kalang ke dei. Tangte ladak nelitum kethekdun long lapen ladak inut banghini atum complain nangpi ladak Chingthur ME school along student atum hala high school along ME lo latum abang uniform chingthangthe pensi class kevang vang pu laso alam pen ko-an ahok nangli kethekdun long ateng pen klardak nangthan tha. Lake ahok lo, neli tame kethekdun long abang ke penang arji ding pen lo, sitame ladak jitu managing committee pen chenglok kadokave ke ladak youth atum sitame ke, kecharli a-osomar sitame ke, kisuman lahai ke badha nangji pulo athe school aron abang ke non si government along abang ke penang an aron kethik pedo ba jitu uniform pen chenglok lapen timetable pen kevang lapen lahai hui sitame kethik pen chenglok lahai do, lasi lake kenangsot lo school pulote isi uniform abang ke lake dovek nangji, kepathik kopima lasi anangpo. Tame kethekdun long ateng neli tame dan neli rong angbong thekdun long ateng abang ke arnivang ta neli ta pudunji pu ta neli lam ne en-e. Tame kisuman ke pinso atum ta jeans si nang-en. Lason son ba pinsomar la jitu pinso somar jitu tame kilo pilo puji lason uniform en-e pen pine sporting nangchingchoi lok. Lason achoi pine haihui ta neli kethekdun long penang an dolo. Tangte ladak teacher atum chipupedet asonsi nanglitum thek long ma? Labang ke pupedet pu asonsi neli matha abang ke heri lo, jitu non ke headmaster pen chenglok, anparta la managing committee atum ta chenglok, lahai abang ke pupedet ajoine abang si ba pu pen sitame kisuman osomar kroikre, lahai mene hala ke kroikre osomar aphan sitame alangtum la headmaster pu chekrong abang dabi nangji pulo, angri angdon si itum a-school along jitu kesuli laso abang si nangji pulo. Dei. Te la master atum aphan nangli kopisi pachinidun kangtung lo? Master atum aphan neli kachiningri ke lalo, lasi pini media hoi pen neli alanglitum aphan chiningri abang ke isi ili methang Karbi Anglong tame ba all Karbi Anglong pu alam le Assam state along sitame isi school aron kepathik abang ke isi uniform pu abang ke lake chingthangvek nangji, lapu kali pulote lake dak ke ilitum school a-osomar pu tinte po, lasi labang ke chokche, lasi la headmaster pen chenglok, managing atum aphan pen chenglok neli chiningri abang ke non amat penap penapdik pen amat uniform angri angdon si doji aphan si chiningridunlo. Tangte nangli ladak managing committee a-president aphan chinidun ma? Nelitum along managing committee along ladak neli rong along jitu Chingthur ME school along abang ke alangli ke hai Rajan Ingti lo, lapen high school along abang ke managing committee a-president ke Sarsing Singnar iklo, lapen LP along abang non het nelitum Geleki LP school along abang ke neli mena rong asar amatsi dodun. Kalang ke dei, te la uniform chingthangthe pin pu abang ke ME school atum abang ma, mate high school atum abang ma chingthangthe? Lake kethek amlong ke high school si ke-ongdung ibon kachingthang ke. Ante hala la uniform pen ban ta mobile pini lason kepon ta do? Mobile ta neli ke mek angno theklong theklong ta dolo. Labang ke mobile ta kepon do. Lake ahok alam. Pini adap abirta abang ke la-an pensi kangton peklo, dome thakme, kardom.